Шул жүрев хұрушшырлығы берге жүл адуғаған зенде транспорт бәжіреген зенде ялана қастымалла. Бір заман тұрақ хұружын гексіксі дұқыма бұлдарай, сылда ветерлерен, үзір водитель, шулырлық ажаған тимзірліхе, водительзен бір-бірне есеплемене, палыртны ергене пұхынманны тады үттеге. Он берге Иван Моторин, премьер-министр Ерцы Браган, правительство комиссии Канашлы Венде Калашрич. Чеваш республикин шалдыш сен министерствен шул жүрев хұруш сырлығын патшалық автоинспекцин пушлығы Владимир Романов пілдерніндірық пілдер шул ержинже игібіне яғын ингек сексе дұхына. Пұрнышран икшергерх пілік шин ойрылына, игібіне твачырул тұжы суранланына. Шул жинже ингек сен тек сылдаве пір транспорт паде прижабынны. Веземы тізембедан лаштарзан херых проценты тларах. Шынна жапсаганы түсіксен шу джекна. Шавын бегехлар ура сакас автобус зен айбебе булаган йывырлықсене де сүтсе явырыш. Везенче пассажир ытланымайбе, тада хулара маршрут кызым чилайбенге ксем частезах пулаща. Шавнамай, гибинде ванватам шулда республикара тогар хучен автобус, вижу хучен тахограф рейтсене иртерне. Хеллеги вагатра шул ерде был заирдеген ингексен вагадинче, оперативлы службы зембе пужар хоруш сарлыхин тада тимлерех ишлемелине, азархатар джишкана шлура. Вырнды хой тыдымлых сень шайнджеде, куидыва тимлин саназадымала.